Salam kepada semua saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Hari ini kita akan memulai untuk menterokai Matius bab 7 ayat 1 sampai ke 12 tentang jangan menghakimi. Mari kita datang untuk berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami meminta supaya Tuhan berserta kami. Supaya kami mengalami penyertaan Tuhan dan juga mengalami kebahagiaan Tuhan dan kesukacitaan bersama dengan Tuhan. Dan kami meminta supaya Tuhan ampun dosa kami, supaya kami dapat mendengar firman-Mu. Dan semoga firman-Mu menyentuh hati kami, supaya jiwa kami diperbaharui, diperkuduskan, supaya jiwa kami benar-benar disentuh oleh Yesus Kristus, dapat menjadi saksi Yesus Kudus yang berkesan dan membawa lebih banyak domba yang sesat balik kepada pangkuan Yesus. Dalam nama Yesus Kudus kami berdoa bersama. Amin. Saudara-saudari, marilah kita mendengar akan firman Tuhan, Matius bab 7 ayat 1 sampai ke 12. Jangan menghakimi orang lain supaya kamu sendiri tidak dihakimi. Kerana sebagaimana kamu menghakimi orang lain, demikianlah kamu akan dihakimi. Dan ukuran yang kamu gunakan untuk menghakimi akan digunakan untuk menghakimi kamu. Mengapa engkau perhatikan sejepit sepihan kayu di mata saudaramu, sedangkan sepadang kayu di matamu sendiri tidak engkau sedari? Bagaimana engkau dapat berkata kepada saudaramu, izinkan aku mengeluarkan sepihan kayu dari matamu, sedangkan ada sepadang kayu di matamu sendiri. Hai orang yang munafik, keluarkan dahulu kayu dari matamu sendiri. Barulah engkau dapat melihat dengan jelas untuk mengeluarkan sepihan kayu dari mata saudaramu. Jangan belikan anjing apa yang suci, yang hamparkan mutiara kepada babi. Jika kamu berbuat demikian, mereka mungkin akan mengijaknya lalu berpaling dan mencapi-capi kamu. Mintalah maka akan diberikan kepadamu. Carilah maka kamu akan mendapat. Ketuklah maka pintu akan dibuka bagimu. Karena setiap orang yang meminta menerima. Dan setiap orang yang mencari mendapat. Dan setiap orang yang mengetuk baginya pintu dibukakan. Adakah seorang daripadamu yang membeli batu kepada anaknya jika ia meminta roti? Atau membeli ular jika ia meminta ikan? Jadi jika kamu yang jahat dapat membeli pemberian yang baik kepada anak-anakmu, apalagi Bapamu yang di surga yang akan memberikan yang baik kepada mereka yang memintanya. Segala sesuatu yang kamu kehendaki sebab orang perbuat kepadamu, perbuatlah demikian juga kepada mereka. Itulah isi seluruh hukum Taurat dan kitab para nabi. Tuhan kita yang diberkati, setelah menyelesaikan lega bentuk utama, pertama-tama menyampaikan intipati agama yang benar. Berhati-hati melindungi daripada tafsiran manusia yang menjadikan firman Tuhan tidak berkesan. Seterusnya meletakkan peraturan-peraturan mengenai niat yang betul yang harus kita pelihara dalam semua tindakan luaran kita. Kini meneruskan untuk menunjukkan harangan-harangan utama agama ini dan mengakhiri semuanya dengan aplikasi yang sesuai. Dalam bab yang kelima kitab Matius, guru kita yang agung telah menghuraikan sepenuhnya agama dalam pelbagai cabangnya. Di sana dia telah mempendangkan kepada kita disposisi jiwa yang membentuk Kristianitas yang sebenar. Sifat-sifat yang tergandung dalam kesucian tanpa mana setiap seorang pun akan melihat Tuhan. Perasaan yang apabila mengalir dari sumbernya yang sepatutnya. Dari iman yang hidup kepada Tuhan melalui Yesus Kristus secara intrinsik, yaitu secara dalaman dan pada asalnya baik dan diterima oleh Tuhan. Tindakan suci dan niat. Bab yang keenam untuk bab Matius bab 6. Beliau telah menunjukkan bagaimana sesemua tindakan kita, bahkan yang sifat neutral dalam sifatnya sendiri, boleh dijadikan suci baik dan diterima oleh Tuhan.
melalui niat yang murni dan suci. Apa saja yang dilakukan tanpa ini, Yesus kata tidak bernilai di sisi Tuhan. Sebaliknya, apa-apa kerja luaran yang dikuduskan pada Tuhan adalah sangat berharga di matanya. Dalam bahagian bab yang ketujuh Matius bab ini, dia menunjukkan halangan paling biasa dan paling maut terhadap kesucian. Dalam bahagian kedua untuk bab yang ketujuh, dia menasihat kita dan pembangkai motif untuk mengatasi semua halangan dan memastikan hadir panggilan tinggi kita. Saudara-saudara, apakah halangan pertama? Menghakimi. Halangan pertama yang dia inginkan kita adalah janganlah menghakimi. Janganlah menghakimi supaya kamu tidak dihakimi. Jangan menghakimi orang lain supaya kamu tidak dihakimi oleh Tuhan. Supaya kamu tidak mendatangkan pembalasan ke atas kepalamu sendiri. Kerana dengan penghakiman yang kamu hakimi, kamu akan dihakimi. Dan dengan ukuran yang kamu suka, yang akan disukat kembali kepadamu. Satu peraturan yang jelas dan adil di mana Tuhan membenarkan kamu menentukan sendiri bagaimana dia akan berurusan dengan kamu dalam penghakiman pada hari yang bersaing. Tiada kedudukan dalam kehidupan atau mana-mana tempoh masa dari saat kita pertama kali bertaubat dan mempercayai Injil sehingga kita disempurnakan dalam kasih. Di mana peringatan itu tidak diperlukan untuk setiap anak Tuhan. Kerana peluang untuk menghakimi tidak pernah berkurangan. Dan gondang untuk melakukan tidak terhitung banyaknya. Banyak daripadanya yang begitu cetek disamarkan saat kita jatuh ke dalam dosa sebelum kita mengkesyaki sebarang bahaya. Keburukan untuk menghakimi orang. Dan tidak terkira keburukan yang dihasil olehnya. Sentiasa kepada dia yang menghakimi orang lain. Dan demikian memerlukan jiwanya sendiri dan mentedahkan dirinya kepada penghakiman yang adil dari Tuhan. Dan sering kepada mereka yang dihakimi, yang jangan tangkannya terkurai, yang dilemarkan dan dihalang dalam perjalanan mereka. Jika tidak sempurnanya, dikeluarkan dari jalan dan menyemakan mereka berpaling kembali bahkan kepada kebinasaan. Ya, betapa seringnya apabila akar kepahitan itu tumbuh. Ramai yang dicemarkan olehnya. Oleh sebab itu jalan kebenaran itu sendiri diperkatakan dengan jahat. Dan nama yang mulia itu dihujatnya yang dengannya kita dipanggil. Namun kita tidak kelihatan bahwa Tuhan kita melancang amarah ini hanya. Atau terutamanya untuk anak-anak Tuhan, tetapi lebih kepada anak-anak dunia. Untuk orang-orang yang tidak mengenal Tuhan, mereka tidak dapat mendengar tentang mereka yang bukan dari dunia ini. Yang mengikuti agama yang diterangkan di atas. Yang berusaha untuk mencari rendah hati. Serius, lembut, penyayang dan suci hati. Yang sangat menginginkan ukuran-ukuran sifat suci ini yang sebelum mereka mencapai. Dan menunggu untuk mendapatkannya dan melakukan semua kebaikan kepada semua orang. Dan dengan sabar mentanggung kejahatan. Mengkutuk. Bukannya mencontohi. Sesiapa yang pergi sejauh ini, dia dapat disembunyikan. Tidak lebih daripada sebuah kota yang terletak di atas bukit. Dan mengapa mereka yang melihat perbuatan baik, mereka tidak memuliakan Bapa mereka yang di surga? Apakah alasan mereka untuk tidak mengikut jejak langkah mereka? Untuk tidak mencontohi terantanan mereka dan menjadi pengikut mereka seperti mereka juga pengikut Kristus? Mengapa untuk menyediakan alasan bagi diri mereka sendiri? Mereka mengkutuk mereka yang sepatutnya mereka contoh. Mencari kesalahan orang lain. Mereka menghabiskan masa mereka untuk mencari kesalahan jiran mereka. Bukannya untuk memperbaiki kesalahan mereka sendiri. Mereka begitu sibuk tentang orang lain yang keluar dari jalan. Sehingga mereka sendiri tidak benar masuk ke dalam yang sama sekali. Sekurang-kurangnya tidak pernah maju ke hadapan. Tidak pernah melampaui bentuk kesalahan yang mati tanpa kuasa. Kepada mereka itu terutamanya Tuhan kita berkata, mengapa engkau melihat serumbang di mata saudaramu, kelemahan, kesilapan, kecerobohan, kelemahan anak-anak Tuhan, tapi tidak menyadari bara yang ada di matamu sendiri, engkau tidak mempertimbangkan ketidakbertaubatan yang terkutuk, keagungan satanik, keinginan diri yang terkutuk, cintai duniawi yang menyembah berhala yang ada dalam dirimu sendiri dan yang menjadikan seluruh hidupmu kekejang kepada Tuhan. Di atas kesemua dengan kesucian suping dan ketidakpedulian apa engkau menari di atas muri neraka. Bagaimana kemudiannya?
dengan nama apa, dan kesempurnaan atau kesederhanaan apa, engkau akan berkata kepada saudaramu, izinkan aku mengeluarkan seruban dari matamu. Kelebihan semangat untuk Tuhan, ekstrim pendolakan diri, terlalu banyak perlepasan daripada kekhawatiran dan pekerjaan duniawi. Keinginan untuk berdoa siang dan lama atau mendengar kata-kata kehidupan kekal. Dan lihatlah Baruk ada di matanya sendiri. Bukan serupa seperti salah satu dari itu. Wahai munafik yang berpura-pura mengabarat tentang orang lain, tetapi tidak mempedulikan jiwamu sendiri. Yang menunjukkan semangat untuk perkara Tuhan, sedangkan sebenarnya engkau tidak mengasihi atau takut kepadanya. Pertama-tama keluarkan barat dari matamu sendiri. Keluarkan balak ketidakbertabutan. Kenalilah dirimu sendiri. Lihat dan rasakan bahwa engkau seorang pendosa. Rasakan bahwa bagian dalammu sangat jahat. Bahwa engkau sepenuhnya rosak dan menjijikkan. Dan bahwa kemukaan Tuhan tak tetap padamu. Keluarkan bala kesombongan. Bencilah dirimu sendiri. Lendarkan diri seperti dalam debu dan abu. Jadilah semakin kecil, rendah, hina dan tidak berharga di matamu sendiri. Buangkan baruk keegoisan diri. Fahami maksud. Jika sesiapa mau berikut aku, dia harus mensangka diri sendiri. Sangka dirimu dan pikurkanlah salibmu sedia kali. Biarlah seluruh jiwamu berseru. Aku turun dari surga. Kerana begitulah engkau. Wahai roh yang tidak pernah mati. Sama ada engkau tahu atau tidak. Bukan untuk melakukan kehendakmu sendiri. Kehendakku sendiri. Tetapi kehendak dia yang mengutus aku. Buangkan barut cinta dunia. Jangan mencintai dunia atau perkara-perkara dalam dunia. Jadi engkau disalihkan kepada dunia dan dunia disalihkan kepadamu. Hanya gunakan dunia, tetapi nikmatilah Tuhan. Carilah semua kebahagiaan di dalam Tuhan. Yang paling utama, buanglah paruh pesan itu. Kecuaian dan ketidakpedulian yang terena. Renungkanlah dengan mendalam bahwa satu perkara saja yang perlu. Satu perkara yang hampir tidak pernah kau fikirkan. Ketahui dan rasakan bahwa engkau adalah cacing yang hina, miskin dan bersalah, bergetar di atas jurang yang besar. Apakah dirimu, seorang pendosa yang dilahirkan untuk mati, sehelai daun yang ditiup angin, wap yang sedia lenyap hanya muncul seketika dan kemudian tersebar ke utara untuk tidak kelihatan lagi. Lihatlah ini, dan kemudian engkau akan dapat melihat dengan jelas untuk mengeluarkan seruban dari mata saudaramu. Kemudian jika engkau mempunyai waktu laban dari usaha jiwamu sendiri, engkau akan tahu bagaimana untuk membetulkan saudaramu juga. Apakah sebenarnya maksud perkataan ini? Jangan menghakimi. Apakah penghakiman yang dilarang di sini? Ini bukan sama dengan memburuk-burukkan. Walaupun ia sering digabungkan dengannya. Memburuk-burukkan adalah menceritakan apa-apa yang buruk mengenai seseorang yang tidak hadir. Manakala menghakimi orang menuju sama ada kepada orang yang tidak hadir atau yang hadir. Ia juga tidak semestinya melibat percakapan sama sekali, tetapi hanya memikirkan yang buruk tentang orang lain. Bukan semua jenis berfikir orang buruk tentang orang lain adalah penghakiman yang dikutuk oleh Tuhan kita. Jika saya melihat seseorang melakukan rompakan atau pembunuhan atau mendengar dia menghujat nama Tuhan, saya tidak dapat menahan diri daripada berfikir buruk tentang penrompak atau pembunuh ini. Tetapi ini bukanlah perkemahan yang jahat. Tiada dosa dalam hal ini. Dan tiada apa-apa yang berdengan dengan kasih sayang. Memikirkan orang lain dengan cara bertentangan dengan kasih adalah penghakiman yang dikecam di sini. Dan ini mungkin dalam pelbagai bentuk. Pertama, kita mungkin menganggap orang lain bersalah apabila dia tidak bersalah. Kita mungkin mentudur sekurang-kurang dalam fikiran kita sendiri. Perkara-perkara yang dia tidak bersalah. Kata-kata yang tidak benar dia cakap. Atau tindakan yang tidak benar dia lakukan. Atau kita mungkin berfikir secara tindakan adalah salah, walaupun sebenarnya tidak. Dan walaupun tidak ada apa yang boleh dikredit dengan adil, sama ada dalam perkara itu sendiri atau dalam cara melakukannya. Kita mungkin menganggap niatnya tidak baik dan dengan itu mengkutuk niat atas alasan itu. Pada masa yang sama, dia yang menyiritik hati melihat kesederhanaan dan keilaksan salehnya. Saudara-saudari, begitu ketara dan contoh untuk kita belajar bagaimana kita jangan menghakim.
Kita mesti mencari sesuatu yang mengikut fakta, mencari, menyelidik. Maka kita memerlukan masa untuk bertutur dengan orang yang kita anggap dia salah, dan kita mencari fakta, kita mencari kebenaran, dan Tuhan akan pimpin kita. Dan biarlah kita bukan saja cari salah orang lain, yang lebih penting kita mau membawa orang dapat kepada Tuhan. Kesemua ini memerlukan hikmat, kelembutan, kesederhanaan, dan juga kerendah hatian. Semoga Tuhan pimpinmu dan ku supaya menjadi hamba Tuhan yang penuh dengan kasih dan hikmat. Mari kita doa bersama. Tuhan Bapa di surga, amat puji dan syukur atas karunia Tuhan melalui Khobar 30 yang ditulis oleh John Wesley, di mana membantu kami untuk mengetahui lebih dalam akan firman Tuhan. Untuk bahagian pertama yang kali ini kami untuk menerokai. Semua Tuhan berkati jiwa kami, apa yang kami dengar, kami dapat melaksanakan firman. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Semua Tuhan memberkatimu dan juga sekeluarga, dan kita jumpa lagi.